Hnub no ces peb tawm hoo maum mus tsev na. Kuv tus me nyuam ces qhais peb mus tsev lawm, peb tawm hoo maum lawm na. Thaij no tso, Nab Koob puas sab hauv lawm. Meb es peb mus tsev lauj. Thaum tuaj dai dej kiag thib no ces cav zoo hlo. Peb ces peb lam mus tej xwb, yog vim tsis sawv li. Ces ua quav hais ces li cov txiv lws suav thiab de cov zaub txhwb noj ces yus de zaub txhwb ces los suav zaub txhwb noj. Ua mov noj, qhov nyuaj ces peb tseem muaj ib nyuag tsis muaj cab hauv dej kom ob nus cab hauv dej thiab. Kom ob lub npua ces tsaus ntuj kom tau zoo qos na ces ob nus tuaj do ob nus. Ces xyov wb pais txog ntua ces ntshai koj txiv tseem pais tom teb noj nyas no cas lauj, lawv tias noj nyas su ces tseem pais cheb ces ntshai. Pais cheb ntoo ntoo ces nyuaj kawg tiag. Yog los yeej tsis sawv li los peb tsis nyob tsev. Ua, dim tas tshuav ib txoj phom no. Las, muab hnab los peb ev mus tsev lawm. Pais tsev zoo na. Pais tsev na. Los pais tsev tiag, pais tsev. Ab ne, tsis muaj dab tsi pom. Nej nyob nej mas tawm na. Nyob, peb tawm, nej nyob nej mas tawm lawv qab os. Peb tuaj ua ntej ces peb pais ua ntej. Ntsib tom tab laj xwb. Los tsis yog nram koj, koj tseem rov qab mus nram koj ces hoo maum ho. Tom, tom no, pais tom phab mos tom no. Tom phab mos no, pais tsev pais tom no. Ab puv. Ob no mas tsis yog ab puv li. Ua cas thiab no? Muaj tsis hawb pob thiab los? Hawb pob, yus nkawd tej ntu ces ib tsis noj mov ces ib tsis puv li. Peb mus tsev lawm ntawm na.